Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Sining tomatoa malebbiku engkae hadere. Alhamdulillah, nasaba pappenyameng teppe nalekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Natopada engka maddeppu-deppungeng ri onrongnge untuk papolei pakkasiwiang sempajang mangaribitta secara berjamaah. Kemudian kita lanjutkan dengan majelis ilmu. Dan insya Allah kita nanti tutup dengan salat Isya secara berjamaah. Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri Korang malebbi'e, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Nennigi-nigi tau sukkuru ri pappenyamengngi ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah natambakki. Tega jero yaseng sukkuru? Sitongeng-tongenna yasengnge sukkuru iyanaritu tau jamai parentae. Ba mega pole ri seseta yalengngi pappenyameng waramparang, hanya bisa mengucapkan alhamdulillah, tetapi dia tidak melaksanakan perintah Allah, terutama sempajang lima wettuna. Padahal yako de tulle rekengngi, yakin dan pasti makkedai eganna ro pappenyameng lekki Puang Allah Ta'ala iya de nulle rekeng. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Engka siddi kisah, ada seorang orang tua yang sudah berumur 78 tahun. Yenang itu matoae kelelahan, gangkanna pingsan. Wettunna pingsan iye tomatoae langsung dibawa ke rumah sakit swasta di Riyadh. Kemudian ipasangkangngi bantuan oksigen selama 24 jam. Ketika selesai 24 jam, menge'ni iye tomatoae. Kemudian pihak rumah sakit memberikan struk pembayaran karena sudah memakai bantuan oksigen. Wettunna nabaca iro tomatoae struk e, berapa yang dia bayar? 2,4 juta, hanya waktu 24 jam. Iye kasi tomatoae terri. Jadi makkedai dottoro'e, maja tu terri, dega tulle waja iro 2,4 juta. Makkedai mana tomatoae, tania eganna waterria. Nike terrika nasaba ternyata pele eganna ro inrekku ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabayangkanni bawang, Bapak Ibu, iya ko misalnya 2,5 juta dikali 1 bulan, itu sudah harganya 75 juta. Kalau dalam waktu setahun, berarti 75 juta dikali 12 bulan, sama dengan 900 juta. Kalau misalnya umurta kita hari ini 50, takalini bawang 900 juta. Siaga tanu, Pak, Ibu? 45 miliar. Bayangkan, Bapak Ibu. Tetapi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala de' nasingekki. Nalekki secara cuma-cuma. Nekke okko namonro tanrana siddie rupa tau, niga tau maladde sukkuru. Nappai mabbicara oksigen iye, Bapak Ibu e. De'pa gaga lengngi pakkitai, ajokka-jokkangengngi, nenniya paringkalingnge liwa solina. Makanya, makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala Quran malebbi, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Iyato idi rupa tau e pancajiki ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala illa liya'budun, sangadinna untuk simata massompaki. Tega je yaseng massompa? Tania tu bawa sempajangnge, tania tu bawa puasata, tania bawa zakat, infak, sedekah kita, tania bawa haji nennia umrah, neke sininna kedo-kedota idi rupa tauwe, yako siturumongi elona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ye maneng tu termasuk makkasuwiyang. Siddie paggalung loi galunna, siddie pegawe loi kantoro'na, siddie paddare loi dare'na, nassempajang subuh mo jolo, kemudian dia berjalan ke tempat kerjanya, nadapi matu wettu loro, dia kembali untuk melaksanakan salat zuhur secara berjamaah, mappammula ero subue lettu lorona, mancaji pakkasiwiang manenni sininna gerak-geritta wettutta makkarisu. Jadi, ina tu naseng anre gurutta, makkedai, nigi-nigi to e pancaji okke lino, na de nassempajang, sala ancajingeng itu tau e. Inilah, Pak, pentingnya yang namanya sholat. Penting ladde, Pak, ini sempajangnge. Jangan sampai kita terlena dengan kehidupan dunia yang lupai pigau'i pakkasiwiang ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah maghrib yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Tetapi ko de masukkuru, de tassempajang, inna adzabi lasyadid. Tunggulah azab Allah. Makanya Bapak Ibu, tolisu ri bolata mappikkiri. Ternyata eganna ro pappenyameng napinreki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na detona parellu iwaja hanya untuk mengabdi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, iyaro idi rupa tauwe sebenarnya nakennaki musibah. Nakennaki musibah. Dan me ini musibah, banyak orang tidak menyadari dirinya makkeda nakenna musibah. Teja yaseng musibah, tania bawa banjiri, tania bawa tanah longsor dan tsunami. Musibah yang saya maksud di sini, banyak orang yang menyadari, yang tidak menyadari dirinya adalah musibah bahwa setiap hari itu, Bapak Ibu, umur kita berkurang. Ye, Pak Tale. Makanya aja na takedo-kedo anak muda. Berkurang itu. Makanya ketika ada saudara-saudara kita merayakan ulang tahun, kan biasa merempa yang kelinga. Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya. Hakikinna iyaro adai makkedai mengeki. Tasuromi sedding mainge. De nasuroki makkeda liwe riota. Apalagi ko misalnya sudah berumur, masih menginginkan ulang tahun seperti ulang tahunnya di sebelah, naudzubillah, tsumma naudzubillah. Sininna tomatoa malebbiku engkae hadiri. Jadi setiap hari umur kita akan berkurang, tidak pernah bertambah, Bapak Ibu. Tidak bertambah, selalu berkurang. Makanya langkah kita itu akan habis, maka kita akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro me idi melo mi sappa makkedai, iyaro usiata e pake okke lino mabbarakka moga. Imero melo e lellung. Nasaba magai nasingekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala matu ri esso monri makkeda, aga magokeng umuru'mu, tenro mapaccappu umuru'mu. Tulle moga kira-kira jawab, yako de nengka ibawa ale, lo pigau'i papole pakkasiwianna ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tasappa iro-iro usia lagi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarekko ammengngi mabbarakka. Tega yaseng mabbarakka, jamai parenta. To massempajang, to mappuasa, talo mengikuti pengajian, insya Allah napasiruntuki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala aga takkattai. Nasaba itu yasengnge usia, pura napattentu. Makkedai misalnya 50 taung umurta, yako nadapi wettunna de namaju, de namunru, musti lisuki pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu biasa engka ada makkeda, yako ipamadangi tau makkeda, ai natajengi kapang selessurenna, de natajengi selessurenna, depa nadapi wettunna. Kebetulan engka tau pamadang, takkappo selessurenna mate, tetapi kadang banyak orang menunggu, tetapi nadapi wettunna musti lisu pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tatajengi jolo. Alama engkapi selessurenna namate de, yako depi gaga wettunna de tamate, Bapak Ibu. Sappa mabbarakka e. Makanya, narampe anre gurutta makkeda, itu yasengnge usia beda tu sibawa umuru, yasengnge usia pura napattentu, yatosi yasengnge umuru, mappammula ballege'na tauwe lettu mengge'na. Tarekeng-rekeng repai. Ka biasa pura manekki makkabua kesalahan masa lalu. Jadi yasengnge tu umuru, mappammula ballege'na tauwe lettu mengge'na. Jadi amo engka siddie rupa tau malampe usiana, makanya dikatakan tutup usia, bukan dikatakan tutup umur. Ero rampe anre gurutta. Bettuanna aga, engka tau 70 taung umuru'na, ballege'ni, depa nulle pasilengeng oni bangnge sibawa oni dandu'e. Makanya Bapak Ibu, yako de misalnya talo masigi'e mabbere jama, tengkalinga moi tauwe bangngi masigi'e, usahakan tecori ero bangnge. Yang kedua, yako de tota matinro, nabangngi tauwe, oto laloki tudang. Otoki tudang. Insya Allah, yako engkaki balas pangollina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, apalagi engka kekuatan lo mabbere jama, insya Allah talolongengngi matu assele umuru mabbarakka. Bettuanna aga, 50 taung usiae, tolisu, tetapi esso wenni mopa narampeki tauwe, maka kita bergembira di alam kubur, nasaba magai engkai appalangngi maccuri. Tasappai Bapak Ibu. Umuru mabbarakka. Atau misalnya, engka misalnya daretta. Yero daretta niloi cedde tauwe, yarega pemerintah, misalnya sijakka untuk dakkabbua ilaleng lo belli dare'na tauwe. Yarega misalnya engka nola tauwe lo galunna misalnya. Tabbarengngi. Tabbareng laloi. Nasaba magai, idi tosi pura najello Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkeda iko matu tanamu nillau tauwe, iko mabbarengngi moi, lalomi bawang tauwe, tanyameng-nyamengngi ke kibur. Pahala tetap akan mengalir. Selama nolla moi iyaro tauwe. Ini yaseng umur mabbarakka e. Bettuanna aga napahangngi alena makkeda, "Yako de pakkiguna umurukku iye lo decengnge, de gaga utajeng-tajeng matu ri suro moni nasaba magai. Engka tau pasilaga makkareso waramparang, neke de gaga nalolongeng ri suro moni." Alamma to siladde makkareso na de gaga ilolongeng. Makanya tapikkiriki Bapak Ibu, tapikkiriki iko engka siddi agaga loki, tapikkiriki, kemudian kita bawa kepada kebaikan. Ba makkukue, Pak, nappai sijakka melo yala lala biasa mi sibangku tauwe. Padahal pura ijello makkeda abbarengngi. Bara amo mate ko nolai tauwe, liwe egan appalang. Yako makanja ipahangngi pada agamae. Ina tu gunana pengajiangnge, to melomi siparingerang. Baik ko iyaro makkeda bicara makke motu, sempajang lima wettu tette matoi lima, de nengka berubah. Lima kali sehari semalam, neke melomi siparingerrang nasaba iyaro teppe'e massu muttama. Apalagi masigitta iya tiri pengajian ko wenni Juma'i. Ai, dena je kapang to pengajian ko ipahanni. Tapi maderri ko to maringkalinga, makanja paringkalinga iya ilalenna, iya ko to massu matu, nabbicara warampara tau, teddeni iyaro pura yangkalinga. Melo siparingerrangeng ko wenni Juma pemeng. Jadi tasappai, Pak, makkukue ero umuru mabbarakkae nasaba magai yakketorengngi, Bapak Ibu, engka tau mati dengan tiba-tiba. Iye, Pak, maladde yakketorengngi. Maka engka yaseng mati secara tiba-tiba. Bettuanna ada madisi watakkale, tappa engka karebanna makkeda matei. Aga nako de gaga tassorongeng, de gaga usahata untuk papolei pahalana ri yolona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ko tolo pengajian, Pak, natolisi pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, pengajian misalnya minggu pemeng, weh, kasi'na. Yako wita lessu-lessurengnge rajin ladde ilo maringkalinga, insyaallah manyameng-nyameng tokki lalenna kubur nasaba magi narampeki. Ba itu Nabitta napahang makkeda iya pabbere jama iya de'e. Makanya itu Nabitta iko meloi massempajang lima wettu musti gili lo monri. Nissengngi sahabatna. Yako engka sahabatna de gaga lo mabbere jama nasappai Nabitta. De togaro kasina lo Makassar, de togaro na malasa-lasa. Itu kan yang isengnge bere jama. Yako pele de naruntuki musti nangerraki. We, rajin ladde mita pengajian yanu. Tenro-tenro masigi engka yanu. Nyameng pa, Pak, okke kiburu nasaba mage narampe madeceng kita we. Engka tau aruani pulona taung umuru, naterima pakere-kere mopi okke lino. Aga naterima pakere-kere mokke lino, nappa ki siruntu makkeda de manaje mi mate iya mo. Misalnya, jadi tasappai mabbarakkae, Bapak Ibu. Mumpung masih ada kesempatan, melo gammaki lo mabbere jama masigi, nengkaki simata mati secara tiba-tiba. Ya, sempajangi menitu. Ko de tassempajang, mateki secara tiba-tiba, ya sempajangi itu. Macowani umuru e de natolo mabbere jama masigi, mati secara tiba-tiba, bawa ko lo masigi, digotong, kemudian disolatkan terakhir oleh orang-orang di sekitar kita, Bapak Ibu. Jadi kuncinya, tapakkigunai umurutta madeceng, insya Allah engka tu wedding matu kita rasakan nikmatnya alam kubur dan alam akhirat. Nasaba itu ko salamaki okke paccalanna kiburu'e, matterruni itu tama surga. Tapi ko okke lenna kiburu'e, tiri masessengi tauwe. Tiri masessa tokki. Makanya, iyaro idi, terutama yang kedua pajajianna yang sudah meninggal dunia, ya ko de tasempa hajikan tomatoatta, pakessingi bawang sipae. Tapakessingi ni bawang sipatta. Tillodongi tomatoatta. Nasaba mage dalam satu kisah engka siwettu, ada seorang orang tua bertanya kepada Mungkar Nakir. Makkedai iyaro tomatoae, "Ya Mungkar Nakir, magiro wenni riolo manyameng-nyameng wasedding ke kiburukku, macekke-cekke, maloang masiang namoangi. Tapi iye wennie pettakkapa, paccallappa pole." Aga naseng Mungkar Nakir, "Memang wenni riolo engka anakmu millodokko, engka anakmu massempajang, engka anakmu makessing sipa'na. Tapi iye wennie ada di antara anakmu yang bermaksiat kepada Allah." Talesare, Pak. Talesare wija-wijatta. Sarekko mengka matu wedding itajeng, Pak. Terutama di alam kubur. Nasaba iko to mate tu, Pak, parellu mopi tu pello doang nennia passidekka. Dena pada ko risuro monri. Pada yewe mani alai, tapi ko salamani okke lalenna kubur, insya Allah. Peda manyameng lalengnge tola tama suruga. Maka usahakan nalo aja kita bawa wija-wijatta. Tausahakan moi. Ena agguruki na, sempajaki na, loki masigi mabbere jama. Tappoda moi aja tamengingi. Makanya, yako engka anana tama masigi e makkero aja taceri. Tabe, Pak, aja taceri. Nasaba magai, weddikki matau idi pakkampongnge ko engka masigi de gaga anana. Nasaba magai, tamana masigi anak tere-cerina. Padahal iko mateki matu, Pak, kira-kira niga to metta masigi. Ini ro anak-anak. Tetapi harus dibina. Nak, iko tama ko masigi e, Nak, yetu aje yakka e aje kanang. Tapaggurui, engka tu nananga karpe, iro karpe de nuwedding rica. Iko melo puraki majjenne, susui jolo ko saliweng ajetta, kemudian masukki, tamaki. Na okko tu masigi e, engka tu mimbara, okko nanonroi makkatobba tauwe. Na okke masigi engka tu sujjadang tu danrolo, dena gaga sujjadang yolona, itu onranna imang. Pagguru wija-wijai, Pak, untuk mengenal masjid. Nasaba mage kapang wija-wijatta rajin masigi, namo mani mateki. Liwa nyametta ri kiburu e, Pak. Tetapi niga to dena jampangi. Jemaah maghrib yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak terasa, itameni bulan Zulqa'dah. Insya Allah, tinggal beberapa hari ke depan, baru kita masuk bulan Zulhijjah. Di dalam kalender Islam, engka tu eppa termasuk bulan-bulan haram. Marepa mo tangkalinga, melomi yulangi. Di dalam kalender Islam ada empat yang termasuk bulan-bulan haram. Tega yang sebulan-bulan haram, bulan yang disucikan. Makanya yang sebulan haram yang pertama, ya haramkan tauwe berbuat zalim, terutama menzalimi diri sendiri. Tega yang menzalimi diri sendiri, de tapigau'i parentah. Melaksanakan maksiat. Makkedai, magana iyaro maladde tekangkang, makkeda iyaro uleng lengnge, iyaro uleng lengnge, selain dari empat bulan-bulan haram ini, tette'i nacacca ko orang saling menzalimi orang. Tetapi ko nadapi uleng-uleng haram, termasuk bulan Zulqa'dah, natekangkangi makkeda, aja makkabua dosa. Nasaba mage lengngi tu, nigi-nigi to makkasiwiang di empat bulan haram ini akan berlipat pahalanya. Tetapi sebaliknya, nigi-nigi to pigau dosa akan dilipat juga siksaannya. Hati-hati ki. Ini sudah bulan Zulkaidah. Zul, pemilik, Qa'dah, tempat yang diduduki. Jadi iro bangsa Arab e, menurut keterangan siasa ulama ta, iro bangsa Arab e, ko tame bulan Zulkaidah banyak tinggal di rumahnya. Tidak berperang, tidak saling membunuh. Begitu mengagungkan bulan-bulan haram, termasuk ni iya ulengnge, bulan Zulkaidah. Tetapi di sisi lain, taddampengka, Bu. Mega mopa ri pallaungetta, nasengngi bulan Zulkaidah uleng cipi. Taccipi gere dalle'na. Taccipi. Gangka'na, wettunna pura malleppe tauwe, najinnaki anorang. Cedde-cedde botting sitau, akika sitau, mapparetemme to nasaba mage matau ladde'i tama okke bulan Zulkaidah. Nasengngi bulan sia. Memang dalam kalender Jawa, dalam kalender Jawa itu ada yang mengatakan bulan-bulan Zulkaidah itu adalah bulan terjepit. Tania dalletta terjepit. Nekia, iyaro biasa, Pak, yako tame tu uleng Ramadan, iyaro kasi tauwe mappasipulungi dalle rezeki berupa uang, misalnya persiapan untuk hari raya Idul Fitri. Jadi, nadapi Syawal, tame bulan Zulkaidah, nasaba mattabu-tabu si untuk papolei hari raya Idul Adha. Jadi, wettunna Ramalang sibawa Idul Fitri, manre bale bolu. Sisenna bulan Zulkaidah, lure-lure mi nanre. Nasaba magai, melo itaro dina malleppe hari raya Idul Adha, yarega melo makkaroba. Jadi, tania dalle macipi. Tania dalle macipi, Pak. Na nigi-nigi tau makkeda, "Iya ulengnge uleng cipi, macipi dalle, insya Allah suleng ettana macipi dalle ettana," nasaba mage, idi matopa pole. Ba de gaga tu esso, de gaga uleng masalah. De gaga esso, de gaga uleng masalah, tergantung kepada niat kita. Tinggal iro narampe agamata makkedai bulan Safar. Ero bulan Safar kan, Safar itu kan kosong. Tania nasaba kosongngi jama-jamangnge, de. Iyaro biasa rae biasa, yako tame bulan Safar massu maneng ri kampongnge, kosongngi kampongnge. Naiya pahanna tauwe, naseng bulan Safar bulan sial. De, Bapak Ibu, memang di Rabu terakhir bulan Safar, ada satu hari di situ 320.000 abala napanonno Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga pigau okkoro, de to berhindar, perbanyak istighfar dan perbanyak doa. Gangkanna aga terjadi, weddinni nakika anakna pada hari ketujuh, engkana masagena, desi nakika anakna nasaba magai, matoi okke bulan Zulkaadah. Bennengngi ro iya. Contoh, iko meloka mappabbotting, ubawai bulan Zulkaadah, saba mage makura-kura to mappabbotting, sarekko ammengngi mega to nasolorang. Sipulu-pulu manengngi okke bulan Syawal, majaga, dena maja, dena maja. Weddingngi jaji 100.000 me soloreng, persoalanna makkasemangngi dua botting, tellu botting, bagi-bagi lo 100.000. Tada tere lellung tadinya. Dalam arti apa? Bahkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu kalau tidak salah dia umrah pada bulan Zulkaadah. Ada umrahnya Rasulullah pada bulan Zulkaadah. Jadi pakessing pahangngi Bapak Ibu. Makkeda ero uleng Zulkaadah, uleng makessing, bulan yang harus kita hormati. Perbanyak istighfar, perbanyak doa kepada Allah. Yako meloki mappabbotting engka maka namaseka anatta, tapabbotting. Alamati ri meki manini pole bulan Zulkaadah, gangkanna silariang anatta, nasaba magi anak-anak maseka, tomatoa terhalang bulan Zulkaadah. Ah, pekko pele, misalnya, kongka to taneki, makkedai, made tapabbotting anatta, aja tapoi makkeda, uleng cipi je okke bulangnge akkeda bammi, elona tomatoae sibena, elona keluargae, ko purapi matu malleppe Idul Adha upabbotting anakku. Kongka taneki. Ini bulan Zulkaadah. Yang kedua, purasi matu bulan Zulkaadah, termasuk bulan-bulan haram yang kedua, bulan Zulhijjah. Di bulan Zulhijjah yang kedua, persoalan pertama, pelaksanaan ibadah haji, yang kedua, pelaksanaan hari raya Idul Adha. Atau diistilahkan dengan hari raya kurban. Nah, di alhamdulillah, jamaah hajitta makkukkue, alhamdulillah, mulai proses keberangkatan, bahkan ada yang sudah sampai, bahkan ada kita lihat di media sosial, ada dari Kloter Sulawesi Selatan mengalami sedikit musibah. Ero pesawatna masola mesinana, gangkanna dia mendarat juga dengan selamat, Pak. Karena kenapa? Dia tamu Allah. Dia tamu Allah, Pak. Loki haji, tamu Allah. Loki umrah, tamu Allah. Makanya aja tala biasa bami umrah, engka tu yaseng umrah mabrur. Pak, mega to tu kebiasaan iyaro. Naseng melo jokka-jokka. Iko melo umrah. Padahal ada namanya haji, ada namanya umrah mabrur. Aseng ji silolongeng haji nennia umrah. Maka ada juga namanya umrah mabrur. Pakessingi, Pak, ko to melo umrah. Jadi halam kita tamu Allah. Neke mega mi kedo-kedona tauwe, gangkanna passakang ladde menre tana marajae. Padahal, yeko misalnya, de nulle kekuatan, engka dui, de nulle kekuatangnge, aja na tenre mata marajae. Aja na tenre nasaba magi lu bammi manrasa-rasa, dalam arti apa? Mesa gammani okko baru rumah sakit lettu di sutta. Tapi ko engka masagena maraja kekuatangnge, insya Allah natoloki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, eko makessing niat. Ba engka tau passelakkenna menre tana maraja nasaba magai. Masiri tania haji. Majjallo ri bolana pa penre lalo ka Makkah. Deje gaga dui, kada engka je tu tanae monri balu bawang. Deje nagenna balu bawang ni bolae. Nasaba magi masirika iya, eko taniaka haji de nullika monri ase. Baluni bolata, balu tana talisu tenroki monro. Ya, Pak. Banyak yang gengsi saja. Padahal oke ya tutungengnge di bulan Zulhijjah iye, ya ko de tenre tana marajai, nasaba termasuk i bulan-bulan haram, ita iyaro rangkaian ibadah haji, iya weddingnge gerakkan hatie untuk mereppe ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama, ihram. Itu ko menre tana maraja te mappake ihram, pakaian pute, de gaga pajjaina, siddi tanra makkada iro rupa tauwe, de tu gaga perbedaanna ri yolona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. To sogi, to kasiasi pada-pada moi. To engka pangka'na, de gaga pangka'na, semuanya sama di hadapan Allah. To makessing tappana sibawa sitengnga makessing tappana, pada-pada mo iye minita Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, siapa yang bersungguh-sungguh beribadah. Jadi aja moto manu, Pak, ko makkeda di pegaga waramparang di, sabaraki, Pak. Asabbaraki karena kita diuji. Karena kita diuji oleh Allah, ko sabbaraki nujiki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabbara, insya Allah pasti ada hikmah yang luar biasa. Pasti ada. Cuma menjadi persoalan makkukku mega tau tappa melo. Ina masih sepatu makkukku tappa melo. Sappai laleng. Sikut kiri kanan. Nah, ini yang harus berbahaya, Bapak Ibu sekalian. Jadi, iye, Pak, de tu gaga perbedaan ri yolona Puang Allah, iye minita Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, niga to rajin mabbere jama, niga makanja puasana, niga to makessing pangkaukenna, iye mitu ni Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah tataneng baik, Pak. Lettuki mati, insya Allah, tanyameng-nyamengi aleta ri kuburu, Pak. Makanya itu, to massempajangnge, najagai sempajanna, de nakkeda mapella macakke tiro mabbere jama. De nakkeda tengnga benni moto massempajang tahajud. Taparakkai madeceng ni, Pak, itu wettutta tu. Nasaba magai, yako mateki matu, idi tosi dapating tinro sempajangnge, Pak, lettu esso kiamat. Yakin ni bawang. Makkeda sempajangnge, atinro-tinro no. Nasaba maga wettunna okke lino idi jagai sempajangnge, Pak. Tega yaseng jagai sempajang, tukkuruni aleta. Yako engka tau melo ni 11.30 mappikkiri makkeda macawe loro, paje-pajeni jo istirahat ni jolo. Ini tu topa tu jagai sempajang. Engka tau Bapak Ibu, de je jampang. De gaga yaseng wettu. Dalam arti apa? Ya, Bang, itu masigi taru toi, Bang. Lebih bawa wettu. Loro si, asra si. Iko de masih onrong. Syukur ni ko makkero, Pak, Ibu. Jadi ko makkero iro sempajang tahajud, cakkeruki dan sebagai tapi goni. Insya Allah, ko mateki baja sangadie, napatinro-tinroki sempajang nasaba magai, alena tosi jageki nasaba magai, wettunna okke lino idi tosi jage sempajang. Yakin ni ba makkero, Pak. Pada mukki di, Pak, istiqamah ki terus untuk mengikuti majelis ilmu, Pak. Takkittaki matu mite appalanna joko-jokongetta lo majelis ilmu, sininna iyaro tolae, sininna iyaro tolae nania talejja'e mappamula kessi, tana, batu, kemudian engka pepohonan yang lewati, iyaro matu mengolo ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala makkeda iye tauwe rajingngi lo maringkalinga ceramah agama. Yakin saja Bapak Ibu. Takkittaki matu, Pak. Makanya istiqamah, istiqamah dalam ibadah. Makanya di bulan Zulhijjah ini, de to menre tana marjai, neke engka rangkaian ibadah haji yang harus kita penuhi. Yang kedua, tawaf. Mengelilingi Ka'bah sebanyak tujuh kali ini melambangkan makkeda iyaro tauwe, namo mentu yaccenneri iye lioe, de nengka to leppe pole ri pandanganna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amo makkacubbuki, de tassempajang okke bolata, de tappuasa ko Ramalangngi. Ai nisseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, sa'i, lari-lari kecil antara Safa dan Marwah, aga maksudna makkeda, yako makkabbuaki dosa aja tita bawangi aleta. Aggatti-gatti lalo lo millo tobakeng atassarata. Digattiki, Pak. Usahakan biasakan salat sunnah taubah. Paterri-terriwi matatta, Bapak Ibu. Apalagi kita sudah selesai di Ramadan, biasa rampeng ya toi makkeda, yako tame uleng Ramalang na de nengka mapaterri-terriwi matammu rogi loppo ko itu. Aga maksudna, di Ramadan itu ada tempat ampunan yang lebih besar. Makanya, tabe, terutama yang sudah naik tanah suci, dipanggil haji, dipanggil hajjah, jangan merasa dirinya tinggi. Iyatu ko makkedai tauwe, "Terima kasih Ibu Hajjah, terima kasih Pak Haji," maksudna iyaro tauwe tapamegai tobatta. Nasaba magai, pura ritu terri-terri ketika orang wukuf di Padang Arafah. Tatanai gare, Pak, to menre haji. Wettunna ri Arafah, ai terri, Pak, pasti terri. Iyami de naterri ko de natama Arafah. Pangka to tahu lo mabbalanca. Loi mabbalanca padahal wukuf di Arafah, engka to tau de natamai wilayah Arafah, dia tidak haji. Mapparingerrang maneng maji tu tauwe. Yang keempat adalah wukuf di Padang Arafah. Makkero matu kedo-kedota. Eko pasipuruki matu ri Padang Mahsyar di bawah naungan panji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang terakhir, datang saya tidak banyak menjelaskan ini, insya Allah nanti ada waktu sajian lain, masalah kurban. Iyari sesena to masagenae akkarobaki. Akkaroba laloki ri sesena to masagenae. Nasaba magai liwe nagellinna Nabitta. Iyako engka tau masagena na de nakkaroba. Bang iya wita tauwe passesa, iyako melo tama uleng karoba, de napasagena alena, nattungka, tapi mellimoi HP. Jadi gangkanna itu iko uleng karoba wita masoli i bembe i sepingi nennia motoro'e sibawa otoe. Ba magi mega tau ri seseta, Bapak Ibu, mappassu oto baru, mappassu nulle cicil 4 juta, 5 juta, tapi de nulle makkarobai. Padahal itu karobai ko bembe kan sekitar 2 juta mi atau 3 juta. Eko saping akan pituki. Pak saping kan pituki, kan 2 juta lebih, pituki. Engka biasa makkutana makkeda, "Eko lima mi, mo lima mi, ko sauki mali, mo siddi makanja, Pak." Nah, jadi ini, Pak, Bapak Ibu sekalian. Makanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man kana lahu sa'atan, man kana lahu sa'atan falam yudahki falyaqrabanna musallana." Nigi-nigi to yalengnge sagenang na de namelo makkaroba, makkeda Nabitta, "Aja maddepperi masigikku. Aja maddepperi musallaku." Nasaba magai nacacca Nabitta to de namelo makkaroba ri sesena to masagena, Pak. Oleh karena itu, Bapak Ibu, biasa kan orang beberapa tahun yang lalu, makkeda, "Ania-ania moki makkaroba." To mattabung-tabung, eko de nulle iye taungnge, usahakan tahun depan. Pada loni pasa Pangkajenne melli celengeng, to mappammula, to pole pasae di 100.000, asarapulona lisu, ero 10.000 yang niakan untuk makkaroba, insyaallah. Yako de nagenna akkarobatta namateki, purna reki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, niatta makkadai, iye kasi towe meladde makkaroba pasti akan diberikan pahala ko Bapak. Yang kedua, yang ketiga, bulan Muharram. Jadi empat. Yang keempat adalah bulan Rajab. Sekali lagi, ada empat bulan-bulan haram, bulan yang disucikan. Barang siapa menzalimi diri sendiri, de nasempajang, de napuasa, de nasembah sebagainya, maka siksanya dua kali lipat. Dan barang siapa yang perbanyak amal ibadah, maka pahalanya pun akan lipat gandakan. Pertama, bulan ini, Zulkaidah, insya Allah bulan depan, bulan Zulhijjah. Yang ketiga, bulan depannya lagi, bulan Muharram. Kemudian ada satu bulan yang berpisah antara sebelum menjelang Ramadan, yaitu bulan Rajab. Barangkali perlu saya sampaikan pada kesempatan ini. Mudah-mudahan aseri tengetta kesempatan ini engka tu mancaji siddi pengajaro idi maneng makkedai detto tu tomonro mannennungeng okke linoe. Gunakan umurnya yang penuh berkah ini, insya Allah kita akan menikmati indahnya malam pertama nanti di kuburan. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.